Mary mapuroiba laikidraba lukhrabi amani masanupi ani adu matomta mi ohenanaba honabada yamna wajarami matamaduda laibak aduda nupi masasingbu mahai tamanba haibasi laibak adugi satnabi oiraklammi adubu mapuroiba laikidraba matungdagidi Mary matomtana honaduna nongmagi sara tanba phawbada awaba oire matamaduda mahai tambagi matang adumaga yausilakpa aduda awaba amagi mathakta awaba ama oirammi masanupi ani adudi amadi khara wakhal tare mahai tamninglabasu tamningle haiba ngamjate manaw nupi atonbi zendi wakhal mapung phajiba oibana mamagi manakta sangsilaktuna asumna hairammi imanabi makhaidi loina lairik tamba chane aduga karigino aina satriba sibo aisu lairik tamba chatninge ima ngaihakti Mary karisu haiba ngamde adubu paukhum amata pirabadi masanupi adu soidana mabukning nungsikhrani haibasi khanglammi haiphet nontharaga masanupi adugi mamaida makhutna tapna nanbiraga paukhum pirammi isatombi mahai tamba haibase mahai loisangda chatrabadi haiti haiba leite aduna isana hainingba pumnamakto imana isada loina tambinida matawasumna mamana masanupi adubu mabuk onanaba themlammi adubu masanupi adudi mamana themliba adu yaramde madi mamanabi mayamga punna satuna mahi loisangda mahi tamba pami haina ningai taurammi mamana phana themnaudunasu masanupi aduna yadraba aduda mamadu tawpham khangdre saige haina maya kathorakpa matamda mapuroibana masanupi anibu mamittagi mapi tahandana yugla u hairamba wahi adu khangning ningsinglatlammi kathoklambe masin adu tapna umsinkhraga masanupigi manamda pop pop thabiraga mathangi sayoldagi soidana mahakpu mahi tamba thabiragani haina themjinbirammi zendi angang oibanina mamagi awaba thoina khangdabana harauna mahi tamlani khanduna songduna satkirammi manaw nupi hek chatkibaga thongjinda lumduna lairamba mase adu thoraktuna mamada kadaidagi selna manaw nupi adubu mahi tamanba thadawribano haina pakhatna hangjarammi makhoigi imungi oiriba phibam sana thaknaba phawba wasilaklaba aduda manaw nupibu amuk mahi masing tambagi maisa adu mamagi makok thakta thangatle khanduna wakhan nungaijaramde mahak yumdagi thoraktuna lambida asum laklammi matamaduda khubak mai yengba nupa amana asat awoksingda khubak mai yengbige haiduna law khonglibadu ubada wakhal ama laklammi mamai phat lairaga mayum tamna prap chelakhi thabak tawraga lairamba mama adu masanupi ahalna hatu chelakpa aduda kari tawrabano khanduna pakhatna senthoraklammi mama ubada masanupi ahaldu selambadu chap lepi sor phuina hondo e mamana pakhatna hangi imagi bema kaidogba yawrubage nangna aduk pakhatna selaklibadi masanupi ahalna khummi ima aina sumlambida chatpada khubak mai yengba ama thengnaba aduda aikhoisu imagi bema khubak mai yengba haibasidi hanana tamnaribani karisu khangdaba aikhoina tauba yaba thabak nattene he mamagi watabada masanupi ahal adu khumlaklammi manaw nupiga mahakana lotlaga bhut lakpa sarage asiba thawai kauduna wari sanaba sarasi asumna sel tananaba haiduna wa haudoraklammi wafam aduda mama adu hektamak tausi haibadi ngamlamde matik mayai karisu leitaba lai tingi maramdasu khangdaba makhoina lai tongba saba thawai ga wari sanaba haibasi araiba natte haina khalammi adubu masanupi atonbigi mahi tamhanaba sel imung manunggi sangathaba sel mayam adu khalubada upai leitre maduna pharani hayengdagi madumak haurasi haina hainare asumna numittuma haukraba matung mathangi ayuktagi mamana anakpada leiba yumthangnaba makhaida leikidraba mapuroibagi thawai aduga mahakka wari sanai haina sandoklamme madu tabada makhoigi imungi mising leikidaba sing aduga wari sanaba pamba kangbu adudi makhoigi mayumda laktuna makhoigi leikidraba mapuroiba mama mapa masa singda wari sabiyu haina hairamme leibak miyam adu krik inarak lakliba miyam adu krik inaramme
ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯛ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯦꯔꯤꯅ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯏꯅꯅ ꯑꯍꯥꯟ ꯑꯀꯣꯟ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯂꯒ ꯇꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯖꯔꯗꯨꯅ ꯇꯞꯊꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯌꯣꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅꯅꯕ ꯍꯪꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯌꯥꯝ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯄꯣꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ ꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯤꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯏꯊꯪ ꯊꯪꯅ ꯂꯦꯞꯍꯧꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯔꯤꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯣ ꯑꯕꯣꯛ, ꯑꯕꯣꯛ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯍ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯦꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯣꯏ, ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯒꯦ? ꯃꯦꯔꯤꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯦꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯃꯥꯟꯅꯅꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯦꯔꯤꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯔꯤꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯅꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯥꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯂꯤꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯥꯜꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯩꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯇꯨ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯆꯨꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯀꯧꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯁꯈꯤꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯀꯥꯆꯤꯟꯋꯥꯏꯗ ꯈꯤꯜꯂꯤꯕ ꯒꯝꯂꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯄꯣꯞ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯂꯦꯟꯗ ꯏꯪꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯊꯥꯗꯔꯤꯕ ꯐꯤꯖꯪ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯉꯥꯎꯔꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯦꯔꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯃꯥꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯁꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯄꯨꯒꯤ ꯃꯋꯥ ꯃꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯏꯄꯟ ꯄꯟꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯎꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯐꯥꯊꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯏꯅꯊꯪꯗ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯔꯤꯅ ꯁꯦꯜꯗꯤ ꯄꯥꯝꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯌꯥꯎꯕ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯧꯅꯤꯡꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯦꯔꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯔꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯐꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯖꯣꯁꯦꯞ ꯀꯧꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯆꯍꯤ 4 ꯐꯥꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ
ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯔꯪ ꯃꯥꯂꯪꯗ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯕꯥꯕꯥ, ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯦ, ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤꯅꯦ." ꯖꯣꯁꯦꯞ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗꯨ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯨꯛꯅꯕꯗ ꯁꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯅꯕꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯅꯛꯅꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯎꯔꯨ ꯎꯔꯨ ꯎꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯣꯁꯦꯞꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯐꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯁꯨꯛꯉꯝ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯥꯡꯊꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯠꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯃꯦꯔꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯋꯥꯠꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯍꯩꯂꯣꯏꯁꯪ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯇꯕ ꯁꯨꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯃꯤ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯣꯁꯦꯞꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯕꯥꯕꯥ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯒꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯤꯡꯈꯦꯠ ꯂꯥꯏꯈꯦꯠꯄ ꯇꯧꯅꯨꯒꯕ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯇꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯎ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ?" ꯃꯄꯥꯅ ꯇꯛꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯦꯔꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯔꯤ ꯖꯣꯁꯦꯞꯀ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯎꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗ ꯖꯣꯁꯦꯞꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯉꯥꯛꯄ ꯐꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯦꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯟꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯩꯈꯨ ꯄꯨꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯕꯗ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯚꯨꯠ ꯄ꯭ꯔꯦꯠ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯖꯣꯁꯦꯞꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯦꯔꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ "ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯒꯦ? ꯍꯪꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯔꯅꯤ." ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯖꯣꯁꯦꯞꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯏꯪꯅ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯦꯔꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫
aduga yamna pendaba amaga loinana sabtra tawrakpa aduda mapa masa adudi kiman khiduna thak thak niklaga law khongba hauraklamme Joseph na hairami yare yare ai pensare ai gi nupi gi thawaiga amuk hana wari saba pamjadre lao ibema chelawrasi asumna haiduna mapa masa adu pakhatna yum adudagi senthok khiramme makhoi satkhre khanglawada Merina masanupi adu kihalibadu khara henmankhre matungdadi asumna tawganu khara mananaba taw haina hairamme matang aduda tabu nungda lotlaga lairamba masanupi atombi zen thoraklaga maya ihi higatna hairamme ima aina tamnaba sabadudi manbra masigi matam adu ngalli numittumadi kaithelda potchai khara lairusi haiduna laklamme asumna asum potchai lerakpa matamda lai tiengi potlam kaya yonba potpham amada thawai kaubagi ubak mapak ama leiba uramme madu upamaktada merigi wakhalda makhoina tawriba sendalambi adu hena matau mananaba madugi ubak adu laikhrage haina khalamme taha potpham maduda sangsinduna ubak adu laige haina hairamme mamalgi ngaihak hundok hunjin tawraba matung ubak adu leiduna mayomda halakle numit adugi numidangda miyam pumnamak tumna hipnakhaba matung masanupi atombi zendu magi phamungdagi tapna hawgalaklaga makhol thogandana mayai ka tamna thoraklamme aduga lona mamana ngasai leirakhiba thawai kaunaba ubak adu puthoktuna maduda iriba marol adu tapna paramme madu paba haurakpada ihang hanglamba atia adu amuba nong mapai ngakta ngasilakle isik siklamba ahing aduda ikhang hek khanghodana nonglei nungsit sitpa hauraklamme makhol aduda nupi masa adu kiduna ubak adu hanagi maphamda thamjillamlaga magi phamungda sangduna amuk tumkhiramme mana phamung sangkhraba matung magi kangkhada kanagumba ama leibagi mami taraklamme adubu mahakti karisu khangdana adumak tumthakhre mathangi ayukta merigi masanupi ahaldu nganta hagulaktuna pun asauba amadagi ising kanthoklaga mamai tathoknabagi damak hotnaramme adubu matamaduda ising aduda masagi mamidi tadana akiba phanglaba sakpham ama oina tarakpa aduda khangprek khangduna kanna lauramme masanupina laurakpa aduda kari tawre khanduna mama adu senthoraktuna hanglamme sathoipi kari tawre Merigi masanupi ahaldu mamada onsinduna kina mahakna ukhiba adu hairamme mamana hairakhe ihe adugi oire aidi kari tawroboi khallure adudi aikhoina tawribasida nangna wakhalda khanjillubagi oirini se masanupi adusu adumna oiramba tare haina khalamme matamaduda masanupi atonbi zen hakam saladuna thoklaklamme magi mamai mamit adu uraga mamaga masegadu pangnokta noe makhoina adumna tawrakpa aduda zen sauningna khomme karigino nakhoina ai uraga pangnokta noklibadi mamana khomme ibema sangu namaido mingsalda amukta yenguso masibu ahingda huranbabu salubra karino masanupi atonbi adodi imungda thetliba mingsel aduda masaktu sangsillaga yengpada khangprek khangna laurakke amuk toiba hamuk ngakta tairambaduda ahingda masa khangdana kari tawrurabano haina khalamme adubu tumlingaida tawba oibana kari tawkhi haiba wakhalna lamba phangdre masigi matungda mahak mamai mamit tathoklaba matung mamana semliba sanaba singadu saramme saba loiraga mase adu makhoigi kada sanglakpada kadaidagino khangdaba nupi ama mamaidu phaklangda onsilaga leplaga leiramba uramme madu ubada mase adu khangprek khangduna kanano makhoigi ka aduda kari tawribano haina hanglamme adubu lepliba nupi adudi masi phawba lengde paukhumsu amatta pirakte tawriba mataw aduda sauningman khaduna nupi adugi manakta parap sangsillamme aduga saungna seiduna masa sagandu pairaga phat onthok hanbadati oiramliba phibam aduda khangprek khangna lauraklamme masa nupi ahalna amuksu pakhatna laurakpa aduda kari tawrobakya haiduna mama adu chansillaklamme matamaduda masa nupi adu mamai khumjilaga leiramme
Merina hairame. Sathoibi, nangbu amuk kari tawrbage. Masanupi adu karisu haide, phaklang lomda makhut pangthinda thille. Karino khaladuna, mamaido haiphet onthoktuna yengbani. Adubu karimata lairamdabaduda pisum suktuna mamana khummi. Sathoibi, sidadi karisu laitena. Mamagi wa aduda masanupi adu ngakna mamai onthoraktuna yenglamme. Adubu kanamata lairamde. Ingak ngakna akoiba aduda yengduna masanupi aduna hairamme. Sida haujikta yamna phibam kaibi nupi ama leplambani. Nangne tumba watpagi soidana namita seran turan uba oirini. Nahi tambaga lairi ngasidi potharaga leiro. Mamana adumna haibagi wani masanupi adudi mayumda leibada tasengna kire. Aduna mahi tamba satpana phai khanduna. Yani ay isa karisu tawde. Mamana khamba yadana masanupi ahaldu manaunupi aduga loinana mahi tamba chatkre. Mahi tampham sang hek yobagadi mi yamna laknaganba karem kathainaganba laknaganba nupi masa ani ahum parap parap sangsi laklaga zenda karem kathainaba laknaba haurakki. Adumna tawbaduda zen sauningbana loire. Adubu makhoi sing adudi angam athau ina kaira khunba masa masu sing ngakta oibana onsinaraga mamada awaba oiragani khaladuna pisum suktuna adumak laithoklaga chatke tawramme. Adubu nupi masa sing aduna lambi adu thadokpagi wafamdi leiramde. Hen adum usitana karem kathainaba minok noklaga lambi thalamme. Matam adudadi zendu sauningbana loire. Matang aduda ikhang khanghodana magi tungda yamna kiningai oiba saktam amana leblak lamme. Mahak masadi uba natte. Adubu nupi masa sing adudi madu hek ubada thak thak niktuna kiduna lauduna senakre. Zen ingak ngakna karino tawribasibu haiduna akoiba aduda koirei leiduna yengi. Adubu karisu udabaduda magi mahi tampham ka adu tamna sangkhiramme. Mahakna magi phamhamda phamduna leiringai ngasai kiduna senkhiba nupi masa sing adu makhoigi oza nupi ama puraktuna zengi manakta makhoi pulap sangsilaklamme. Oza aduna sauna zengi manakta laklaga asauba khonphamda hairamme. Zen karigino nangna namanabi singda kihan khangan tawribadi. Hanglakliba wahang aduda zen sauninglaklamme. Mahakna karisu tawdana maral sizilakpa aduda sauna oza aduda yengi. Adumna tawrakpa aduda ozana ngang sakpada soikre lankre haibagi mahut asaubagi matau utli thaksi khasi khangde haiduna sai thangba hauraklamme. Maral suklai leitaba mangonda onsilaga hanjin hanjin chachilakpa aduda mahak yamna saure. Matamaduda masa khangdana mahaki matungda akiba phanglaba saktam adu amuk thoraklamme. Madu phawba mahakti karisu khangjaba natte. Mahaki mamangda lepliba sing adudi madu ubada kibana loikre. Nupi masa sing adudi kanna senakre. Oza nupi adudi masi lengba ngamdana lat tawduna adum leplamme. Matawaduda karino khanduna zen mamai phat laithoi. Adubu karimata leiramdaba aduda ingak ngakna karino ne makhoine ngasi tawribasibu haina sole. Mahakna udabagi wani oza nupi adudi adumak ure. Yamna wana thak thak niktuna maning handuna ka adudagi thokhiramme. Thawdok aduna maram oiraga mahi loisang adubu panaribi aduna mamabu kauduna masanupigi matangda wari sanaramme. Masamakna hakthengnana thengnaba natabanina mama adudi kaya thajade. Makhoigi ozasingna masanupi adubu maral pisinbani haina khalamme. Aduna oza makok aduga phawba hek onsinaraga khatnaramme. Khanaba yaba khatnaraga sauna masanupi anidu mayumda purakki. Masanupi ahalnadi makhoigi imungdu ahongba khara leibadawna tawwi. Makhoigi ozana haribadu sumlamgadaba mali haina haijaramme. Adubu meriga masanupi atonbi aduganadi amukta thengnadabanina ahongba karisu ude. Nangi wakhalna oirini haiduna masanupi ahal aduda henadum saisinbiramme. Hariba numit adugi numidang adu makhoi loinamak ningaidana tumnakre. Ahingi matam oirakpada zengi kangkhadagi amuba maikhuoi kariwoi tauba ama paithoraklaga zengi masada sangkhiramme. Adudagidi tumlambadagi mamit phat panglaklaga mamagi ka tamna satkiramme. Aduga thongdu
kanna kanna thilli nungaina tumtharakpa matamda tumba thugarakpa aduda mamana hairakhi kanano ne ahingsida karibo haningi bazano asumna haiduna mamit pangboi pangdaboi kagi thongadu hangdorakpa matamdadi leplamliba phibam aduda khangprek khangduna lauraga mahaki phamung tamna chensin khiramme phamung hek yobaga phajub aduna makok yoba phauba singkhatlaga akiba khanglamme ngaihak asumna leirabada karisu tawraktrabada mahaki wakhalna oiraba male khanduna amuk tumthanaba honajai matang aduda masanupi ahaldu kanna lauraklamme kari tawrabano khanduna mama adu masanupi gi manakta parap chensille matamaduda masanupi ahaldu thak thak niklaga leirambadu ubada manakta sangsinduna phamtharaga kari tawrabage haina hangi matamaduda masanupi ahaldu kina mamai mamit khumjilaga nakal amada makhut pangthinda thilli karino khanduna yangthokluba matamdadi masanupi atonbi zendu phaklangda naptuna akiba phibam amada leiramme madu ubada mama adu khanglaw lawi mama masa anidu kiman khibana manakta sangsinbadi laradana masa sing tasinaduna leiramme adum tongna ahingdumadi yamna wana mit kakla ama phauba usindana nong nganba ngairamme ngaihaki matung nongsu ngalakle nong hek nganbaga masanupi atonbidu mama masa sangtuna makhong makhut punsillamme hek loraba matung masanupi ahalda manaunupi adubu yengsillamu haiduna sinaramme aduga mama aduna maiba amabu kauba senkhi maibaduna hek makhogi ingkhol lansilakpaga thawai amagi samin phanglamme matamaduda laison ama solaga masada nanthajai imungda sangaktuna thawai sangliba masanupi adubu ngaihak lakna phana tawraba matungda thawai adu patra amada hapsilaga makhum chetna khumjillamme madu hek loibaga maiba aduna ubak adu hanglaklamme mamana madu puthoktuna pire adum tawna ubak aduga thawai yawba patra aduga khudak aduda mai tharamme hariba numit aduda thawai adu khaidoknarabasu zengi mamit makna thawai singbu uba ngamba phanglamme makhoiga warisu hek sanaramme adubu mahakna asumna tawbasi ubada matomta wari sai haiduna mina loinaba talamme amuksu akiba wa hai haiduna mahaki manakta kanamata sanglamde matamna asum haukibana zen laisabi pharaklaba matam phawbadasu mi kaya loina tinade kaina thangda laibak phaba haigadra mahakumba thawaiga wari saba ngamba pakhang ama thengnabadagi makhoi anidu asum nakna loinarakpadagi kaina thangdadi yumbal pusida khongdaduna mina ubada naklabasu makhoi anigi oinadi tonganba taibang amada nungaina hingkhiramme wari asi nungai biragadi like tawbiramo comment tawbiramo aduga channel asida nongna sangbirakpa oiragadi channel asibu subscribe tawbiramo Mary mapuroiba laikhidraba lukhrabi amani masanupi ani adu matomta mi ohenanaba honabada yamna wajarami matamaduda laibak aduda nupi masasingbu mahai tamanba haibasi laibak adugi sanabi oiraklammi Mary matomtana honaduna nongmagi sara tanba phawbada awaba oire matamaduda mahai tambagi matang adumaga yausilakpa aduda awaba amagi mathakta awaba ama oirammi masanupi ani adudi amadi khara wakhal tare mahai tamninglabasu tamningle haiba ngamjate manaunupi atonbi zendi wakhal mapung phajiba oibana mamagi manakta sangsilaktuna asumna hairammi imanabi makhaidi loina lairik tamba chatnai aduga karigino aina chatriba sibo aisu lairik tamba chatninge ima ngaihakti Mary karisu haiba ngamde adubu paukhum amata pidrabadi masanupi adu soidana mabukning nungsikhrani haibasi khanglamme haiphet nontharaga masanupi adugi mamaida makhutna tapna nanbiraga paukhum piramme isatombi mahai tamba haibase mahai loisangda chatrabadi haiti haiba leite aduna isana hainingba pumnamakto imana isada loina tambinida